Вырӑнта татса парайман ыйтусемпе ҫынсем республика Пуҫлӑхӗ патне килеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал тӗлпулусем тӑтӑшах ирттерет. Паян Чӑваш Ен ертӳҫи Вӑрмар тӑрӑхӗнчи шкул ачисен, Шупашкар районӗнчи кӑвак ҫулӑм ҫитессе кӗтекенсен, профессиллӗ ҫыравҫӑсен тата ыттисен ыйтӑвӗсене тишкерчӗ. Светлана Николаева Тӑвай районӗнчен килсе ҫитнӗ. Вӑл ҫӗклекен ыйту ӑна кӑна мар, район центрӗнче пурӑнакан кашни ҫыннах пырса тивет. Юр ҫумӑр шывне тасатакан станци юхӑнсах ҫитнӗ. Район ӑна хӑй тӗллӗн ҫӗнетеймест. Кун валли сахалтан та 50 миллион тенкӗ кирлӗ. Михаил Игнатьев ку ыйтупа ӗҫлеме пуҫланине каларӗ. Ҫитес ҫул Тӑвайра ҫӗнӗ станци хута ямалла. Вӑрмартан килнӗ Надежда Степанова икӗ ача амӑшӗ. Пирӗн ачасем Ямпайӗнчен Вӑрмар шкулне ҫӳреҫҫӗ. Ҫурран утаҫҫӗ. Пирӗн унта автобус ҫуккӑ. Аслӑрах ӑрусем те виҫ-тӑватӑ ҫухрӑмри Вӑрмар шкулне ҫуран ҫӳренӗ. Ачи-пӑчи уҫӑ сывлӑшра ытларах пулни вӗсен сывлӑхӗшӗн усӑллине пӗлеҫҫӗ-ха вӗсем. Анчах та чукун ҫул урлӑ каҫса ҫӳреме тивни пӑшӑрхантарать. Кӑҫал эпир Ҫӗн ҫул умӗн ҫак декабрь вӗҫнелле тепӗр 15 автобус илмелле. Эп пӗлнӗ тӑрӑх, пӗр автобусне, пӗр микроавтобусне Ямпай шкулӗнчен анчах мар, вӑл потому что пӗр яла кайса килни вӑл эффективлӑ мар транспорта усӑ курни. Ытти ялсенчен те ҫӗнӗ автобусӗ, ҫӗнӗ микроавтобусӗ именно турттармалла пулать. Шупашкарти Александр Лохина тӗп хулари хӑш-пӗр ҫуртсенче паян кун та газ ҫукки тӗлӗнтерет те, тарӑхтарать те. Хӑй вӑл тӗп хулари Хӗвеллӗ урамри пӗр ҫуртра пурӑнать. Пӳртне вара хӗл каҫа вутӑ хутса ӑшӑтать. Кӳршӗлле кун кунлакан тата 55 кил-йыш кӗтет кӑвак ҫулӑм ҫитессе. Михаил Игнатьев 2020 ҫулта ку ӗҫе пурнӑҫласса пӗлтерчӗ. Хыснара 5 миллион тенкӗ ытла пӑхса хунӑ ун валли. Халӑхра калашле, этем ҫӑкӑрпа кӑна тутӑ пулаймӗ. Ҫынна чун апачӗ те кирлӗ. Акӑ ҫыравҫӑсене паянхи литература аталанӑвӗ пӑшӑрхантарать. Сӑвӑ-калав, повеҫ-роман хайлакансем йышлӑ халӗ. Профессиллӗ ҫыравҫӑсен ертӳлӗхӗ совет саманинчи евӗр шалу илсе тӑмалли ӗҫ вырӑнӗсем ыйтать. Пирӗн лару-тӑру 90-мӗш ҫулсенче питӗ начарланса ҫитрӗ. Ун чухне писательсене ӑнланакансем сахал пулчӗҫ. Халь вара ҫак ӗнтӗ пӑртак чалӑшса кайнӑ ялава пирӗн тӳрлетес килет. Халь эпир питӗ шанатпӑр, Михаил Васильевич пире пулӑшу парасса. Писательсене хисеплемелле, халӑх юратать вӗсене. Ҫакна, паллах, республика Пуҫлӑхӗ питӗ аван ӑнланать. Анчах та паянхи саккун йӗркипе общество пӗрлешӗвӗсене патшалӑх хыснинчен тӳрремӗн укҫа уйӑрма юрамасть. Ҫавӑнпа вӗсем валли тӗрлӗрен грантсем палӑртса хунӑ та. Ҫыравҫӑсем те илме пултараҫҫӗ ҫак хушма кӗмӗле. Тӑрӑшмалла кӑна. Вӗсен чылай кӗнекине патшалӑх шучӗпе пичетлесе вулакан патне ҫитереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне профессиллӗ ҫыравҫӑсен пӗрлӗхне кӑҫал тӳлевсӗрех ӗҫ пӳлӗмӗсем уйӑрса панӑ. Помещени тата унтасем пысӑклатма пултарать. Ҫанта пӗтӗм писательсен союзӗ штаб-квартири пулма пултарать. Кама унта укҫа-тенки йӗркеленсе кайса майлашӑнса карӗ пулсассӑн, кайран унта темиҫе ҫын тытма пултарать. Республика Пуҫлӑхӗпе ҫыравҫӑсем Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев.